Hey, come see wetin more than 700 Indian students dey do o. You see these people wey una dey see so, my people, they dey carry them go back to India. These people wey una dey see so, na student, na Indians wey be student for Canada. Wetin happen be say most of them wey dey here, they don dey for Canada 6 years, 7 years, 10 years, some don dey like 5 years. They come as student o, and the thing wey happen be say e don reach for them to apply for permanent resident. As they apply, na im immigration come torchlight all the papers wey dem carry. They come notice say, here, say the admission letter all of them wey you dey see so carry na fake. They say e get one school, e get one man for there, abi na wetin, wey dey charge them RS 16 16 per person o, per student, wey im dey use carry give them fake fake admission letter. Imagine. And now, as they wan go apply for permanent resident, na immigration torchlight their papers, their document, come see say everything na fake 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 fake, na wetin they carry. Now, they dey deport them. And the one wey dey break most of them heart be say some of them don buy house for Canada. Some of them don marry sef, get children, get wife for Canada here. They don get house. How they go do am? They go carry the house for head? People come dey talk say be like Canada know say this thing happen. They just leave them, say make dem dey mumu dey pay tax. Say when they go apply for permanent residence, say they go catch them. My people, you see this thing wey Indians dey do, no be today wey they dey do am o. Na because say this one, na just they run out of luck, na im make. You know say if na Nigerian person wey do this thing, na in fact, Nigerian people no go fit do this kind thing, because this one too much. More than 700 people. Ha! This one loud o. And you know say if na Nigerian now, every blogger go carry am, dey carry am up and down, dey twist am. Now, na Indians wey be say they dey claim say dem be saint o. You dey see wetin they dey do. And the funny part be say, they say most of them, 98% of them know say na fake admission letter they dey give them. My people, this one carry shoe o. This one, in fact, this one loud. This one wear big shoe for leg. This matter, I no know how I go take talk am, but they say e get some wey don even stay for 10 years. Na that one dey like how they go do. And they say even some of them get shop for here o. They get shop for Canada. How they go take do am? And as they dey go now, as you carry your bag dey go, pium, these people wey una dey see so, they no go everly travel again for their life, especially America, Canada, UK, Australia, those countries wey be say dem big small. They go flash all their names and their picture everywhere. They no go fit travel again. Na one of the things wey dey break most of them heart for this thing now. They no go fit travel again. As they dey reach house now, bye bye. Their properties, bye bye. Unless they get person wey go help them sell am. But my people, Indians so, I dey throway nyash for una. Una dey try well well. No be even say na one person or five person. This one na more than 700. And they say they never catch all of them finish o. Say they go still catch more. All other provinces wey dey for Canada, say they go go look for them. You know say na when e wan do PR, na that time wey you see, you know how be say if e kill cow, if e kill chicken, how e go take dey cut am, dey select am, like open the inside, wash the belle. Na so immigration dey do when you wan do PR. Na so dem do them. They open everywhere, everywhere, even the one wey dey wrap, they open am. Na im dey come see say, omo, these people na crook o. This one still dey shock me. Why e dey shock me be say, you know say plenty people dey think say, ah, na only Nigeria sabi do bad thing. Even say Nigeria do good thing, they go look for bad thing wey they go use twist am. Oya na, shebi una don see Father Christmas, una don see the baba for these things, more than 700, and they never catch them finish o. They fit reach 2 million. Una know say wetin be im name, Indian people dey full for Canada well well, dey full for UK too. So for them to catch 700, they say they never even start. This one na one province o. Ah, if they look more, they fit reach 50,000 o. My correct people, na wetin I say make I come tell una, make una see wetin dey happen o. I still dey throway my nyash up for Indian people o. Una no try. And as you dey watch this video, you wan do something wey be say you go use travel abroad, you go dey do fake. Anytime wey be say you go apply for PR, na that time the thing go choke you. Na that time wey that, you know that thing wey dem dey talk say, one day, one day, monkey go go market, e no go come back. You go see yourself for your country. If you like, if you wan travel, make you no do better document wey be say e go lead you well. No be say if you wan do PR or nationality, your body go dey jiggy, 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 jiggy. Anyway, my correct people, na here I go stop o. I go see you now for my next video. Abeg, if you never subscribe, wetin you dey wait for? Subscribe na, this car, we don dey move o. We go leave you comot for here o.